Yr adag yma o'r flwyddyn, mae yna un peth ym mhob siop, sef top heb lewis, yn barod ar gyfer yr ha. Dwi am ddangos i chi sut i greu edrychiadau gwahanol yn defnyddio'r rhein fydd mewn steil drwy'r gwanwyn a'r haf. Un top, dau dymor. Y ffordd fwyaf syml o wisgo top heb lewis ydy drwy rhoi cardigan ar ei ben o. A'r tro yma, yn lle bod y print yn y top, dwi wedi rhoi print yn y gardigan ar ei ben o. A pan yn gwisgo top llewis byr, mor ola â hwn, mae'n bwysig torri fo fyny efo cadwan dwyll. Mae gen bob un o'na ni dop streips fel hyn yn yn wardrob, ac y fama dwi wedi rhoi top sequins ar ei ben o i gyfuno dau edrychiad gwahanol, achos bod sequins mewn ffasiwn ar hyn o bryd. Ac y ffordd fwyaf syml o wisgo top heb lewis adag yma o'r flwyddyn ydy drwy roi top du llewis hir o dan fo.